Malawi Today. Nkhani zimajimana ndine pilirani tambala kuyamba na mitu yake. Bunge nachali chila Malawi Council of Churches ndi mtsogoleri wake wa dziko lino Bakiri Muzi yapempha President Chakwera kuti avomereze kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Amene anayimirira chipani cha Nyamata atsikana azimayi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko Akwame Bandawe wavomereza kugonja pa chisankhochi. Akatswiri Bandawe apempha zipani za DPP ndi MCP kuti zisunge bata komanso kukonzekeretsa otsatira kuti pasakhale phokoso pomwe bungwe la MEC lidzilengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana osapyera zaka 21 yagonjetsa South Sudan m'masewero ake amchikho cha FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du mtauni ya Juba. Tsopano nkhani Tsatanetsatane. Bunge nachali chila Malawi Council of Churches lapempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti avomereze kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chimene chachitika sabata yatha pa 16 September pomwe kusiyana kwakukulu pakati pa iye ndi Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP kuoneka pa zotsatira za chisankho zimene bungwe la MEC lalengeza. Kwa mpando wa bungwe ya Bire Banda wati Chakwera akavomereza mwanjangu zithandiza kuti kukhale mtendere ndi bata pokhazikitsa mitima yawo otsatira pansi kuti apewe chipwirikiti chimene chingachitike. Agama achenjeza kuti Chakwera akakhala chete nthawi yomwe zotsatira zomwe sizinalengezedwe atha kuchititsa otsatira ena kuchitapo kanthu pofuna kusonyeza kukhulupirika zimene zikhoza kukulitsa mikangano. Agama akufotokoza zambiri. Ifunda Malawi Council of Churches ndikudziwa tili pakati pa ma stakeholders mdziko lino ndipo tikunena kuti maripoti amene titaona an official report komanso ngakhale press conference imene Malawi Electoral Commission anapanga dzulo ndikusonyezeratu kuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa President-elect Professor Arthur Peter Mutharika komanso the incumbent president, His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Now, we need to give the announcement press conference and the Bambari Siana and the man kumaliza kuona kuti angoption tima na emotional. Sababu kuti ya hivi, president akakala chete hivi zimene wagusa mkondo. Kama president anaanza kuti ndaona unofficial zake mwenye kueleza tuvomereze kuti chisankochi atenga achibani chakuti president Arthur Peter Mutharika na president-elect atenga ndipo ndikueleke mafumu abwino a congratulation komanso akodose zaingira direct the president-elect mudazida congratulation. Maeneo zamini asala mina kunena kuti sana werengedwe angafana kabuti kwa mseko wa kuina sanga kide kwa kusiana kumene kulibo kama bae na tikamabikira kuti zivuteka kena kwa azibara zireka statement komanso yayi atadikaele kuti kuti alengezi pamene zinthu zili obvious imene to be too late ndipo msayari kuti president watu ndi abusa ndipo kwa kuti ndi abusa ifeso ngati Malawi Council of Churches chindika stake amene kuoneka kuti ndi true mbusa nzathu aonese kuti ndi mbusadi. Mpando wa bungwe la Malawi Council of Churches Abiri Gama. Bungwe lona za chisankho la MEC latsala ndi tsiku limodzi kuti lilengeze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Nkhani ngati mmoyo mtsogoleri wakale wa dziko lino Bakiri Muzi wapempha Lazarus Chakwera kuti avomereze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko kuti mtendere upitirire mdziko lino. Amuuza Zodiak kuti momwe zotsatira za chisankho zikuyendera Mutharika apambana ndipo poganizira kuti mitima ya anthu otsatira ili mmwamba mawu ovomereza Chakwera athandiza kuti bata lipitirire. Amuuza pemphanso a Malawi kuti asunge bata ndi mtendere asayambitse ziwawa zimene zingaonongetse katundu ndi miyoyo. Chaka cha 1993 dziko lino linakotera matipate komanso democracy. Democracy imene yori machanda kuti chaka china chili chonse kukale masankho amene anthu amaloledwa
kuti asankhe atsogoleri amene akuwafuna. Ndine mmene ndikuonera pakuti pamene electoral commission adakali mkati moyendera mavoti amenewa ndipempha Malawi chonde tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Tisunge bata ndi mtendere, tisapange china chilichonse choti tiwononge miyoyo ya anthu kapena katundu wawo. Chifukwa ichi zimene tinapanga kuti kuzipala masango taka china chilichonse. Kapena mwinacho ndimundilole kuti ndingonjezera mawu awa. Kuti mmene ine ndakhani kusatira chipango chimenechi, komanso kuyang'ana mmene panambala akubwerera, ndimati ndipemphe President Chakwera kuti atayingira anzawo President Mutharika nkuwafunira mafuna abwino. Kuteroko ndiye kuti kubwereza bata ndi mtendere mdziko muno, ndiponso tionetsa kuti dziko lino timakhulupirira nkhani ya democracy. Tisapange china chilichonse chimene chibweretse mavuto kapena kuita disturb mtendere wa Malawi mdziko muno. Ndiyete mpowanga ndilimenero kuti chonde tiyeni tionesese tonse kuti tipake bata ndi mtendere. Mtsogoleri wa dziko lino Abakiri Muluzi. Koma wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress Ken Msunda wati ndi ufulu wa Abakiri Muluzi wolankhula zimene akufuna zokhudza chisankhochi. Sinanje zonse kuva kwayi komanso ngadani nacho ndi constitutional right yawo ali ndi ufulu onena maganizo awo ifenda zipani singapere bonde banga. After all, sameni nawo kazisango. Ndizimeka mwanji komiti. The president akalonema amenifunga chipani timalemekeza amenifunga chipani tasamalira ngati alina maganizo awo isitidi ndimanga imereze siti ngapereke ndimanga pa maganizo amene apwejo akalotuma ngati zimene munenazo zilizoona chifatamva kwayi komanso ngati zilizoona tisindike ngati chipani tilibe ndimanga chifukwa ife timalemekeza tasamalira ndipo timayang'anira pamwamba pa zonse sana ine nawo pazisango ndiye singapereke ponde manga koma ndi ufulu wawo sana akwise sana phwanyira mwiri wonse ndi ufulu wawo kunenapo maganizo awo pazochitika za mdziko lino. Bottom line tilibe ndemanga. Wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha MCP Ken Msunda amene anayimirira chipani cha anyamata atsikana azimayi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko ku chipanichi Akwame Bandawe wavomereza kugonja pa chisankhochi. Bandawe ati zizadza atasanthula zotsatira zawo ku malo amene amaonkhetsera amene chipanichi chinakhazikitsa. Mmodzi mwa mamembala a bungwe la Political Science Association of Malawi ya Boniface Tunani wati kubwera poyera kwa anthu amene anapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko ndi umboni wabwino pa mbiri ya demokrasi ya dziko lino. Zambiri mulipoti limene walemba Irene Kaira. Mtsogoleri wa chipani cha anyamata atsikana amayi Akwame Bandawe wavomereza kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Abandawe ati sanachite bwino pa chisankhochi ati chifukwa analibe nthawi yokwanira yokonzekera kamba kakuti chipani chawo ndi chatsopano. Ife tikuzayimira 2030 and panopa tikangoti zachisankho zizatha tikhala pansi kuona pomwe tachita bwino pomwe sitinachita bwino tikupitira straight pa ground kuyamba khazikisa bwino maziko okonzekera 2030 and yes 2030 tikubwera ndipo sitikubwera simamasewera. Ndipo mmodzi mwa mamembala a bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale la Political Science Association of Malawi a Boniface Durani wati malingana ndi zomwe bungwe la Malawi Electoral Commission laulutsa anthu ena amene akupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko sangapambane choncho ganizo lotere ndi loyenera. Anthu alipo ena onena kuti ngakhale atapeza mavoti ena onsewo atawapatsa sangapambane ndiye chinthu cha nzeru kuti avomereze kuti ayi ife tagonja imene democracy imayendera patsogolo chisankho chikadzabwera china mina adzakuza kukayeseranso. Anthu 17 ndi amene amapikisana pa chisankho cha purezidenti. Satembo kulenga bodi limene walemba Irene Kaira. Mulikuwa nkhani pano pa Zodiak ndipo madzoni muli ndine Piriani Tambala tonenso mitu ya nkhanizi
tisanapitirire. Akatswiri bandale apempha zibani za DPP ndi MCP kuti zisunge bata komanso kukonzekeretsa ozitsatira kuti pasakhale maphokoso pamene bungwe la MEC lizilengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Bungwe la matchalichi la Malawi Council of Churches ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi apempha President Chakwera kuti avomereze kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Amene anayimira chipani cha anyamata atsikana azimayi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko Akwame Bandawe avomereza kugonja pa chisankhochi. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana osapitira zaka 21 yagonjetsa South Sudan masewero ake amu FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du mtauni ya Juba. Akatswiri pa nkhani za ndale apempha zipani za DPP ndi MCP kuti zisunge bata komanso kukonzekeretsa bwino kozitsatira kuti pasakhale phokoso pamene bungwe loyendetsa chisankho la MEC lizilengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Mmodzi mwa akatswiriwa George Phiri wati zipanizi zomwe chimodzi mwa izo chipambane zisunge bata polangiza owatsatira kuti asachite zosokoneza pamene zotsatirazi akuzilengeza. Nawo Crispin Mphande ati zipanizi zikhazikike pa zomwe bungwe la MEC likulengeza zomenso mamonitala awo anasayinira ponena kuti zomwe zipani zimaonkhetsera pa zokha zitakhala ndi zolakwika zina zimene zithanso kusokoneza ozitsatira. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana achisodzera yayamba bwino mmasewero ake amu FIFA World Cup amene yagonjetsa South Sudan ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Juba International. Enelis Fabiano ndi Sara Mulimbika ndi amene anamwetsa zigoli za Malawi kuti timuyi ikhale ndi mwayi waukulu wofika ndime ina ya mpikisanowo pamene matimuwa akuyembekezeka kukumananso lachisanuli. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino Amagi Chombo wayamikira osewera ake kuti atsatira mwandondomeko zimene anawawuza kuti achite mmasewerowa. Choyamba ndithokoze Mulungu chifukwa cha zigoli zimene tapeza. Chachiwiri ndithokozenso atsikana chifukwa chomvera ma instruction. Ndinawuza kuti tabwera kuno kuzamenya magemu awiri koma tionetsetse kuti game imene tili kwawe ndi imene kufunika kwambiri. Fema tikapeza zigoli kwa anzathu dziko la anzathu ndi kuti ife tikhala safe. Komano ndaona imene kuti anawa asewera according to my instructions. Choyamba ndathokoze kwambiri. Nthawi zina umatha kumpanga force munthu mpira ndikudzuka bwino ndineyo ngati kuti naona amene kuti manager pena pange anazasokonekera ndi DSB basi kusintha mine kwa iye sikunamikere bwino ndota naona amene tinesintha sitinachebe kuteza chigoli chicha sikuti kwendayo si player bwino koma nthawi zina ma players zimene womayembekezera ku training ndi akapita ku game zimasiyana ndiyo nthawi zina sizimafika ngati koji kumaonekera kuti ati musiye sanadzuke bwino komano tinaona kuti GSM ina njira ina imene taona kuti atithandizira ande mukaona sitinasinthinso kuchokera pamene koko nthawi zina nawo amadziwana miyendo yawo ndi nthawi zina sitimafuna ife nako kuti tasokonezera. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya asungwana maka ya mpira wa miyendo wa asungwana osapyula zaka 21 Amagi Chombo. Apanso ndipo msitiziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la matchalichi la Malawi Council of Churches ndi mtsogoleri wa dziko lino wakale Abakiri Muluzi apempha President Chakwera kuti avomereze kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Amene anayimira chipani cha anyamata atsikana azimayi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko Akwame Bandawe wavomereza kugonja pa chisankhochi. Akatswiri bandale apempha zipani za DPP ndi MCP kuti zisunge bata komanso kukonzekeretsa ozitsatira kuti pasakhale maphokoso pomwe bungwe la MEC lizilengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana osapyula zaka 21 yagonjetsa South Sudan masewero ake amu FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du mtauni ya Juba. Ndine Piya Mtambalazi kumbukhala nafe ndipo chotsatira ndi za nyengo. Aungatiane za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo madzulo abwino muli ndine Tuonge Muhoni.
tiyembekezere mphepo mitambo yapatali ndinso changululu madera ochuluka komanso mvula yowaza patali maka madera a mchigawo chakumwera kamba ka mpweya osakhazikika omwe ukuwomba mdziko muno kudzera kumvuma. Mphepo ya mvuma ikhala ikupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi choncho tikhale atcheru. Ndipo pofika lachinayi tiyembekezere mphepo mitambo yapatali ndinso mvula yowaza m'madera ena ochepa. Chigawo chakumpoto kuzizirapo usiku uno komanso kukhale changululu ndipo pofika mawa masana tiyembekezere mitambo yapatali ndinso nyengo yotentha. Kumzuzu kuyembekezera tentha pakati pa 13 ndi 28 degrees Celsius. Madera a mphepete mwa nyanja tiyembekezere mitambo yapatali komanso nyengo yofunda usiku uno ndi mawa mmawa. Masana kudzakhala mitambo yapatali kudzatentha komanso kudzakhala changululu. Kumangochi kutentha pakati pa 22 ndi 34 degrees Celsius. Madera a mchigawo chapakati tiyembekezere nyengo yozizirapo usiku uno ndi mawa mmawa ndipo masana kudzakhala mitambo yapatali komanso kudzatentha. Kulilongwe kutentha pakati pa 17 ndi 28 degrees Celsius. Madera a mchigwa cha Shire tiyembekezere kufunda usiku uno ndi mawa mmawa ndipo masana kudzatentha. Kwa Mkabo kutentha pakati pa 24 ndi 36 degrees Celsius. Ndipo madera okwera chakumwera tiyembekezere kufunda usiku uno ndi mawa mmawa. Masana kudzakhala mitambo yapatali komanso mvula yowaza patali. Ku Blantyre kutentha pakati pa 20 ndi 30 degrees Celsius. Tione nthawi imene dzuwa liyembekezere kutuluka komanso kulowa mawa pa 24 September 2025. Ku Blantyre dzuwa lituluka 28 minutes past 5 ndi kulowa 24 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lituluka 26 minutes to 6 ndi kulowa 19 minutes to 6. Kumzuzu tiyembekezere dzuwa lituluka 27 minutes to 6 ndi kulowa 20 minutes to 6. Za nyengo zimakufikani kuchokera ku nthambi yona za nyengo mdziko muno. Mwana ndine Tunge Mhoni, madzulo abwino.